What is love? Baby, don't hurt me. Vivamus, mea lesbia atqua memus. Rumoresque senum severiorum, omnes unius estimemus assis. Soles occideret redire possunt. Nobis cum semelocidit brevis lux, nox est perpetuuna dormienda. Dami basia mille, dein decentum, dein millaltera, dein secunda centum, dein usqualtera mille, dein decentum. Dein cum milia multa fecerimus, conturbabimus illa, nesciamus, aut nequis malus invidere possit, cum tantum sciatesse basiorum.